Bueno, este amplificadorcito me convenció Ricardo, Cape4 Radio Papa, que lo pusiera en YouTube. Yo no pensaba ponerlo, pero como es diferente a todos los demás porque no tiene bocinas, es solamente como el componente de antes, tremendo equipo, mucho power, pero que las bocinas tienen que ser externas, o no tienen bocina. Este no tiene bocina de ninguna clase interna. Por lo tanto, tiene salida de un octavo aquí, monos, para right y para left. La entrada el jack de entrada para el audio de línea, estéreo. El voltaje de 5 voltios hasta 12 que le puede poner por aquí. Y obviamente cuando está en Bluetooth, pues el Bluetooth es cambiándolo a Bluetooth. Si usted prende este equipo ahora, un ejemplo, aquí. ¿Lo ve? ¿Lo tenemos dónde? En línea. Por lo tanto, prender la luz verde que está funcionando todo en línea. A lo más lindo, ¿verdad que sí? Pequeño y pequeñito. Luego entonces, cuando vayamos a hacer la prueba de Bluetooth, pues entonces lo cambiamos a Bluetooth. Entonces se queda verde prendida, pero la luz de Bluetooth prende, la azul esta, que indica que está en Bluetooth. Ya verán el esquemático. Ok, sigo ahora para que no sea muy largo y poderlos empatar y verlos completos. Vamos a comenzar entonces aquí, como les expliqué, poniendo y utilizando el sistema de bocinas, o sea, de internet, de prueba de bocina. ¿Ok? Por lo tanto, vamos a prenderle el equipo, lo prendemos aquí. Y estamos probándolo ahora en línea, o sea, en estéreo. Es durísimo, esa es la bocina izquierda. Está a la derecha. Tocando muy bien, right play, left play, yo estoy verificando el audio. Puedo bajar el volumen. Esto tira mucho más. Esto es peposo esto. Tremendo amplificador, miren. Tiene todas las salidas y entradas por la parte de atrás, voltaje de 5 a 12 voltios, el input de la línea, las dos bocinas de salida, y aquí tiene el control de volumen que también es para prender y apagar, y un interruptor que es un triple pole double throw para Bluetooth o línea. Así que ahí lo tienen. Vamos a ver qué va a pasar con el Bluetooth ahora. Vamos a ponerle la funcional en el Bluetooth. Quiere decir que al prender el Bluetooth, él va a reconocer que tiene Bluetooth. Prende la bombita, también el diodo azul. Bluetooth mode. The Bluetooth device is connected successfully. Dice que está successfully connected to Bluetooth. Por lo tanto, yo voy ahora a buscar. Ahí lo tenemos, el Bluetooth ahora. O sea que este amplificadorcito está tremendo, como quiera que lo ponga, mira, está en Bluetooth, prende esta bombita azul, azul que dice que es Bluetooth, al pasarlo cambiar el double pole, el triple pole double throw hacia la derecha, ¿no? Así, con mi amor perdido, que lo toqué en salsa, esa grabación vieja, más de 50 años. Lo puse aquí para finalizar el videito este. Van a ver ahora el esquemático y algunos detalles más. Así que espero que les haya gustado este aparatito tan sencillo, tan poco complejo, todo bien bonito y reciclado. Todos los equipos son reciclados. Lo apagamos por aquí, se apaga todo y yo con esta me despido. 16 kilos, Papa 4, Víctor. Estos son algunos detalles de cómo iba la construcción. Detalles donde están los diferentes componentes. Una cajita de un amplificador, de un power supply de estos de cámara, el DVR se dañó todo. Conservé lo más importante, algunos bridges, bueno, capacitores, algunas cositas, porque el transformador estaba quemado. Y entonces pues seguí utilizando y haciendo diferentes cosas con él, poniéndole diferentes elementos y componentes nuevos como potenciómetro,
que tiene también on-off, es un potenciómetro porque tiene prender y apagar. Un cambiador, o sea, un triple pole double throw para cambiar de Bluetooth a, que van a ver el esquemático. El módulo de Bluetooth es este que está aquí. Las latas son pues están puestas en los cosos, la entrada de corriente, la entrada de los canales y todo lo demás. Aquí tienen otro más o menos según el progreso. La tercera, son 5. Luego tiene otra más que es la cuarta, donde está de una forma viéndose lo que ya está hecho. Y aquí están pues ya, pero de otra forma viéndose lo que ya está hecho. Así que básicamente, antes del esquemático, esto es lo que yo quería ver, que vieran, observaran las diferentes cosas internas y alambrados que tiene. Tenemos el esquemático pictórico, el diagrama, que yo lo hago en colores para que sea mucho más fácil de buscar las líneas. Del speakerless 50-50 watt estéreo amplifier que acaban de ver. Pues ahora, como siempre, normalmente ellos comienzan siempre con un jack que entra para no tener ningún cable colgante para ningún lado. Todo lo que es de ponerle son jacks, todos son jacks para entrar en plugs. Estéreo, el ground, right channel, left channel. Va a un triple pole double throw, interruptor que cambia lo que del lado izquierdo o el lado derecho del sistema, que está en el lado, un lado está el Bluetooth stereo y en el lado derecho pues la entrada de este jack aquí, más los grounds que se ponen. Anyway, todo eso va ground. Y luego entonces en el medio de ahí de ese triple pole double throw va 2 potenciómetros que están corridos para hacer funcionar el vehículo, donde llega al potenciómetro de la entrada y después por el medio de la salida hacia un capacitor de right channel de 47 microfaradios a un transistor tip 41C con una resistencia de 10.000 ohmios, y luego el emisor de ese transistor tip 41C, el emisor se va a la base del transistor más caballoso que está acá, que es el transistor 2N3771P, que eso es vintage, eso ya no se consiguen. Son carísimos y no se consiguen. Son buenísimos, porque por lo menos en ese tamaño, en ese sistema. Y todo eso va puesto en un heatsink grande, aislado, que dan todos los componentes en un solo heatsink. Ese es el canal derecho, el canal izquierdo. Luego entonces hay, cuando tú prendes el Bluetooth aquí, con una resistencia de 100 ohmios, prende un LED azul que indica que está el Bluetooth prendido, que solo prende el mismo triple, porque tiene triple power, porque tiene los últimos 2 de abajo, son el interruptor. Prendería a apagar la corriente, los 5 voltios. Luego entonces, de ahí también prende con el sistema un diodo de que dice que el sistema está funcionando. Así que cuando prende el Bluetooth, no solamente prende el sistema Bluetooth, sino que prende también el diodo que lo indica. Luego está unas salidas aquí. Esas son las salidas que están aquí ahora en el esquemático, que son una del canal izquierdo y otra del canal derecho, que van hacia unos jacks de 8 pulgadas, que son los de audio, pero monaural, mono. Un mono a la derecha y un mono a la izquierda luego. Entonces al final ya ven que está la entrada de la corriente desde 5 voltios hasta 12 voltios. Yo lo trabajo normalmente en 5 voltios y coge como 700 miliamperes, más o menos un poquito más, en un voltaje más alto. Pero anyway, está funcionando de la forma correcta así. Así que si acaso tienen que detener luego el esquemático, lo que tienen el video, y pueden tomar todos los datos necesarios, todo está pictórico en colores diferentes para que sea más fácil de entender, para que construyan el suyo. Así que espero que les haya gustado. This is Kilo Papa for Victor.